Jaya Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Gopi Jana Ballabha Jaya Girivardhari Gopi Jana Ballabha Jaya Girivardhari Jashodanandana Vraja Jana Ranjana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  Jamuna Tiravanachari Jamuna Tiravanachari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Go Premanande Haribo. Hari Hari Bo Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Naram Chaiva Narotanam Devim Sarasatim Vyasam Evam Saraswatim Vyasam Tujaya Mudiraye. Jaya Mudiraye. Dear devotees, today we are reading from the Srimad Bhagavatam 10th Canto, chapter number 1, and the text today is 39. はい、皆様おはようございます。今日はシリマッバガヴタム第10巻1章、テキストは39節です。You said, Minasan wa ohayou gozaimasu. I said, dear devotees. はい、愛するHare デボティ Krishna. の方、でも皆さんと言いました。Hi. Dehe panchatvam apane dehe karmanugo vashaha dehantaram anuprapya prakatanam tyajate vapu dehe panchatvam apane dehi karmanugo vashaha dehantaram anuprapya praktanam tyajate vapu dehi panchatvam apane dehi karmanugo vashaha dehantaram anuprapya
Tanam praktanam tyajate vapu dozo. Dehe panchatavam apanne, dehi karmanu vasha, dehantaram anuprapya, prakutanam tiyajate vapu. Dehe panchatavam apane, dehi karma nugo vasha, dehantaram anuprapya, praktanam tyajate bhapu. Dehe, Dehe, when the body, 肉体がの時。panchatvam apanne, panchatavam apanne, turns into 5 elements, 5つの要素に変わる。dehi, デヒ、 the proprietor of the body, the living being, 肉体の所有者、生命体は、 karma anugaha, カルマアヌガハ、 following the reactions of his own fruitive activities, 自身の果報的活動の反動に従って、 avashaha, アバシャハ、 spontaneously, automatically, 自発的に、自動的に、 deha antaram, デーハアンタラン、 another body made of material elements, 別の肉体、物質的要素で作られたを、 anuprapya, アヌプラピア、 receiving as a result, 結果として受けている。praktanam, プラクタナム、 the former, 前者は、 tyajate, ティアジャテ、 gives up, 捨てる。 vapu, ワプ、 body. 肉体を。 When the present body turns to dust and is again reduced to 5 elements, earth, water, fire, air, and ether, the proprietor of the body, the living being, automatically receives another body of material elements according to his fruitive activities. When the next body is obtained, he gives up the present body. 翻訳です。現在の肉体が塵に変わり、再び5要素、土、水、火、空気、エーテルに変換するとき、肉体の所有者である生命体は、自身の果報的活動に従って、自動的に新しい物質的肉体を得ます。次の肉体を手に入れるとき、現在の肉体を捨てます。はい。Purport. This is confirmed in Bhagavad Gita. Purport. This is confirmed in Bhagavad Gita, which presents the beginning of spiritual understanding. Dehinosmin yatha dehe kumaran yovanam jara tatat dehantara praptir dhiras tatranam huhyati. As the embodied soul continually passes in this body from boyhood to youth to old age, the soul similarly passes into another body at death. The self-realized soul is not bewildered by such a change. A person or an animal is not the material body. Rather, the material body is the covering of the living being. Bhagavad Gita compares the body to a dress and elaborately explains how one changes dresses one after another. The same Vedic knowledge is confirmed here. The living being, the soul, is constantly changing bodies one after another. Even in the present life, the body changes from childhood to boyhood, from boyhood to youth, and from youth to old age. Similarly, when the body is too old to continue, the living being gives up this body and, by the laws of nature, automatically gets another body according to his fruitive activities, desires, and ambitions. The laws of nature control this sequence. And therefore, as long as the living entity is under the control of the external material energy, the process of bodily change takes place automatically, according to one's fruitive activities. Vasudeva therefore wanted to impress upon Kamsa
that if he committed this sinful act of killing a woman, in his next life he would certainly get a material body, still more conditioned to the sufferings of material existence. Thus, Vasudeva advised Kamsa not to commit sinful activities. One who commits sinful activities because of ignorance, tamoguna, obtains a lower body. Karanam guna sangosya sarasadyoni janmasu. There are hundreds and thousands of different species of life. Why are there higher and lower bodies? One receives these bodies according to the contaminations of material nature. If in this life one is contaminated by the mode of ignorance and sinful activities, dushkriti, in the next life, by the laws of nature, one will certainly get a body full of suffering. The laws of nature are not subservient to the whimsical desires of the conditioned soul. Our endeavor, therefore, should be to associate always with sattvaguna and not indulge in rajaguna and tamaguna, rajastama bhava. Lusty desires and greed keep the living entity perpetually in ignorance and prevent him from being elevated to the platform of sattvagun or Shuddha Sattvagun. One is advised to be situated in Shuddha Sattvagun devotional service, for thus one is immune to the reactions of the three modes of material nature. ラブパーダによる解説です。これは精神的悟りの始まりをもたらすバガバットギーターが確証しています。デーヒのアスミヤタデーヘカウマラムヤバナムジャラタタデハタラプラプティティラスタトラナムヒャティ。肉体をまとった魂は幼年、青壮年を過ごして老年に達し、死後写真してすぐに他の体に移る。自己の本性を知る魂は、この変化を平然と見る。バガバットギーター 2-13。人や動物は物質的肉体ではありません。むしろ、物質的肉体は生命体の覆いです。バガバットギーターは肉体を服に例え、私たちがどのように服を変えるかについて詳しく説明しています。それと同じヴェーダの知識がここで確証されています。生命体、つまり魂は絶えず肉体を次々と変えています。今の人生でも肉体は子供時代から少年時代へ、少年時代から青年へ、青年から老年へと変わっています。同じように肉体が存在し続けるにはあまりにも年を取ると、生命体は今の肉体を捨て、自然の法則によって自身の下方的活動、欲望、そして野心に従って別の肉体を自動的に得ます。自然の法則はこの連鎖を支配し、故に生命体が外的物質的エネルギーの支配下に置かれている限りは、私たちの下方的活動に従って肉体の変化の経緯は自動的に生じます。故に、バスデーバはカムサに、もし女性を殺すという罪深い行為を犯せば、彼は来世で物質的存在の苦しみにもっと条件づけられる物質的肉体を必ず得るであろうと印象づけたかったのでした。このようにバスデーバはカムサに罪の行為を犯さないように助言しました。無知、多毛グナのために罪を犯す人は低級な肉体を得ます。カーラダムグナサンゴアスヤサードようにジャンマス。バガバギーター 13-22。何百何千もの異なる生命の種類があります。なぜ高級な肉体と低級な肉体があるのでしょうか。私たちは物質自然の汚染の度合いに従ってこれらの肉体を受けます。今の人生で無知の様式と罪の活動、ドゥシュクリティによって私たちが汚染されれば、
来世では物質自然の法則によって苦しみに満ちた肉体を得ることは確かです。自然の法則は条件づけられた魂の気まぐれな欲望にへつらいません。ですから私たちは常にサットバグナと交際するよう努力し、ラジョグナやタモグナにふけってはなりません。ラジャスターもバーバハ。情欲と貪欲は生命体を絶えず無知の中に閉じ込め、サットバグナやシュッダサットバグナへの昇格を邪魔します。シュッダサットバグナ、献身奉仕に位置していると、物質自然の三様式の反動から免除されるので、私たちがそのような立場にいるように助言されるのです。はい。Jnana-timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshuranmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhaktivinoda Nitainami Neche Namirhate Sharamuninam Tite Chere Nitainami Neche Namirhate Sharamuninam Tite Chere Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Today I dedicate this class to my dear friend Suradas Prabhu, who left his body this morning at 7:30 a.m. He was a great Sankirtan devotee since 1973, had been struggling with his health for quite a few years now, but recently got the COVID and then passed away. Just this morning, I got the news. He spent a little time in Japan, I think. Didn't he, Madhu? はい。今朝は私はスラさんのがお亡くなりになったということを今朝7時30分に聞きました。それで私はこのクラスを彼に捧げたいと思います。彼は偉大なサンキルタンディボーティーであって、そして1973年からずっとこの活動をしてきてくださいました。彼は COVID になっていましたけれども、彼が亡くなったということを今朝知りました。彼は日本にもよく来てくださいました。マドさんご存知でしょうか？ハリクリシナ。ハリクリシナ。So consider when you're first born. まず最初に、私たちが最初に生まれるそのことについて考えてみたいと思います。And maybe in the hospital or in a home, you suddenly come out from mother's womb. 多分病院かあるいは家で、お母さんの子宮の中から突然出てくることと思います。In my case, I was born in California. 私はカリフォルニアで生まれました。1956. 1956年です。But I existed before 1956. しかし私は1956年以前も存在していました。I have a long history. 私には長い歴史があります。But I don't know what that history is. でもその歴史について私は知りません。And I've had many, many parents. そして、もうたくさんの両親がいたことだと思います。But I don't remember them. でもその両親たちを覚えてはいません。The only parents I can remember are the ones I got from with this body. 私が覚えている唯一の両親は
この体を得たその両親たちです。両親です。So on September 27th, 1956, at 12:07 a.m., I came out of my mother's womb. 私は1956年12月の What date? September 27th, 10月7、10月20 20、20、27、27. You said September? September 27th. Oh, yeah, あ、 9/27/56. 9 9月月、9月27日。27日。That's right, 7日。午前7時に生まれました。12:07 a.m. 12:07 12時07分に生まれました。はい。And at that time, I had no name. その時には私には名前はありませんでした。But I had some designation because doctor said it's a boy. 私はその時、お医者さんが男の子だとおっしゃったので、まずそのことを得ました。And a few hours later, my parents gave me a name tag, said, your name is William. そしてそれからしばらくして両親が私にウィリアムという名前をつけてくれました。And I also got the family name Suchek. そして、家の名前、執着という名前を得ています。And the middle name, Trip, T-R-I-P-P. TIPP。T-R-I-P-P, Trip. TRIPP、TRIP というそのミドルネームをも得ました。But I didn't know what these names meant. I was too young. その時私はあまりにも幼かったので、その名前の意味は分かりませんでした。I just come from a different body. Before this one, I had another name. 違う体から私は来ました。その時には別の名前があったことでしょう。And when I got my new body in this life, I had to sleep a lot. そして新しい体を得た時、その時私はたくさん寝ました。Jisabose. Taihen jisabose. It's like intense jet lag. それはintense jet lag? Jet lag. Jet lag. Jet lag って何でしょう？時差ボケ。時差ボケ。時差ボケでいいの？すごい時差ボケ。とても時差ボケ。はい。Like when you fly from Japan to America for the next 3 days, you're a little sleepy, have to sleep. 日本からアメリカへ戻った時には3日間の間いつも眠たいという気持ちになります。But when you fly from another planet or different body and you get a new body, then you have to sleep for years. しかしもし、私たちが違う惑星とか新しい体を得たという時にはもう何年も眠たいという気持ちになってしまいます。Those babies, they have jet lag. ですから赤ちゃんというのはそのジェットラグのようなものです。Also, it takes a while to get used to new body. そしてまた新しい体を得るということは良いことです。You have to figure out how I use my fingers, toes, how to use the balance system in the body. そしてそのつま先とか指とかそのようなものを使ってバランスをどのように取るかということを学び始めたり。You have to relearn speech. そしてまた言葉を学び。And so the body is all arranged by the material nature. そしてまたこの体っていうのはいつも物質的な性質を持っています。Like on the internet, if you go and shop for a jacket, then インターネットでそのジャケットを探そうとすると、then when you're moving around, when you're looking at the internet, then many jackets will appear on your screen because it's recorded that you want to buy a jacket.
そうするとスクリーンにいろいろな種類のジャケットが出てきて、そして、それは私たちがそのどれをどのジャケットを選ぶかっていうのをこう記憶させていきます。If you watch a movie, then there will be information that you like this movie, or you watch the movie, so then other movies will be suggested to you. で映画を見れば何か情報がその時に情報が得られて、その他の映画の情報を得ます。And if you write something on the internet, then that will be permanently there within the internet. そしてインターネットに何か書けば、いつもそこに何かがずっとそこに書いてあります。And even if you erase your search history, it's still there somewhere. でも、もしそれを消すようなことをイレーズしたとしても、その検索から消そうとしても、それでも検索してみると、まだそこにあるということがあります。So the material nature also accommodates us, just like the internet. ですから私たちのその物質自然というものはちょうど私たちがそのインターネットをしているようなそのようなものと似ているところがあります。Whatever we look at, whatever we taste, whatever we listen to, it becomes recorded inside the internet of our minds. 私たちが何を見ようと味わおうと聞こうと、そうすると私たちの中のインターネットの中にそこが記録されていきます。So then, when we leave our body, all these images and all the search history from our minds will suggest to us, here's what you want. This is what you wanted. Next body. そして私たちがこの体を得るときにはいろいろなその情報でもって次の体はどのようなものがいいかというものを私たちに暗示させてくれます。And that becomes our next life. そしてそれが私たちの次の生命になります。So here, Prabhupada recommends that we understand this process so that we can rise above it. ですから私たち私はプラブパーダがこのシステムより上のことに生きなさいというふうに進めてくださったことを覚えています。Because right now I'm addicted to matter. 今は私は物質というものに非常に執着しています。Just like some people become addicted to watching video games. 例えばそのビデオゲームにふけてしまうような人がいたとしましょう。And they need help. Somebody has to come and help them get free from the video games. そうすればそのビデオゲームから解放されるには誰かの助けが必要です。So it also takes some effort to rise above the addiction to the material energy. ですから物質的なエネルギーへの執着とか端的というものから上に行くには努力が必要です。But it can be done. One can become free from the addiction. しかしその端的から自由になることはできます。And this can be done by cultivating Shuddha Sattva. これはシュッダサットバを育むことによってできます。This is the transcendental vibration. これは超越的な振動、響きです。Like if we hear from Bhagavad Gita, this is Shuddha Sattva. バガバタギーターの言葉を聞くと、これはシュッダサットバです。When we chant Hare Krishna, this is the Shuddha Sattva. ハレークリシナ、これを唱える、これもシュッダサットバです。And also when we work for Krishna and offer the result of what we're doing to Krishna, this is also Shuddha Sattva. そしてクリシナのために奉仕をし、そして結果をクリシナに捧げて、またクリシナのために働く、これもシュッダサットバです。So Bhagavad Gita teaches us, and Krishna teaches us, that this life is meant to become
situated in spiritual consciousness. バガバットギーター、そしてクリシュナは、バガバットギーターでクリシュナは、この人生というものは、精神的な意識を育むためのものであると教えてくれています。And in the Gita, Krishna says, Shaknoti haiva yashodhum praksharira vimokshanat kama krodod bhavam begam sayukta sa sukhinara. That if in this life, before leaving the body, we can become purified, then we'll become happy. バガバットギータでクリシュナは、もしこの人生を離れる前に私たちが純粋になれば、そうすれば私たちは幸せになれると教えてくださっています。And when one leaves the material body, in Krishna consciousness, one doesn't have to take birth again in another material body. この肉体を離れるときに、クリシュナ意識でいれば、そうすれば私たちは別の肉体を得る必要はありません。So we should know that it's automatic that we will be transferred to another material body as long as we're in material consciousness. 私たちは覚えていなければいけないことは、私たちが物質的意識にいる限りは、私たちがこの物質的体を受け続けるということを覚えていてください。すいません。ジムナさんとマドさん、上の頭だけを見えます。どうもありがとうございます。So, we can take to the simple process of chanting Hare Krishna and hearing the Srimad Bhagavatam and serving Krishna. ですから私たちは簡単にできることです。ハレークリシュナを唱えて、そしてシリマバガバタムを聞く。And when we come to know Krishna through this process, Krishna says, Janma karma chame divyam evam yo veti tatvata tyakva deham punar janma naiti mameti sorjuna. When you come to know me, because of your cultivation, you don't have to take birth again here in this material world. クリシュナはおっしゃっています。もし私のことを知れば、そしてクリシュナ意識を育めば、物質世界にはいないであろうと言っています。So, recently, another one of my godbrothers passed away about 2 weeks ago. Did I already tell you? 2週間前に私の兄弟弟子が亡くなりました。私、このことを皆さんにお知らせしましたでしょうか？ His name was Rajendra Nandana Prabhu. ガジェンドラ・ナンダナ・プラブ。Rajendra Nandana. ラージェンドラ、ごめんなさい。Rajendra Nandana san. ラナンダナ。He was a little, I think he was 1 year older than me. 私より少し年上の方だと思います。He lived in San Diego most of the year, and then 3 months he lived in Mayapur. 彼はサンディエゴに住んでいて、3ヶ月間マヤプルに住んでいました。He's a very sincere devotee. とても真剣な献身者でした。Over the last 5 years, he used to come on all our yatras in Mayapur and Puri. そして、5年間の間、マヤプルとプリの私たちのヤトラに参加してくださいました。And the devotees all noticed that he was very absorbed and serious about Krishna consciousness. で、献身者の方は彼が非常にクリシュナ意識にもう没頭していたということを覚えていらっしゃると思います。He had a son and a wife, so he had to work a little bit. 彼には奥さんとお子さんがいらして、息子さんがいらして少し働いていらっしゃいました。But then he would spend some months in Mayapur just hearing and chanting. 彼はマヤプルで何年間かいたときにはただ唱えていらっしゃるだけでした。So then his back, he started feeling some pain in his back. 戻ったときにその背中に何か痛みを感じました。And he went to get some shiatsu because he thought maybe just a massage make it go away.
そして少し指圧とかマッサージを受けて、それから行ってしまわれました。But that didn't go away. しかし彼は行ってしまわれたわけではありません。So then he went to a doctor. 彼はお医者さんのところへ行きました。And the doctor said, you only have maybe 2 months to live maximum. そしてお医者さんはもう最大でも2ヶ月、余命2ヶ月だと言いました。It was a cancer of the spinal cord. 彼は背中のスパインコード、背中のなんか線みたいなものにそこががんになっていました。And they told him that when he leaves the hospital, he should have special arrangement at home called hospice, means end of life care. で、この病院を離れたら特別にハスピス、最後の人生を送る場所でケアを受けるようにと言いました。So when I found out, I called him on the telephone and we talked. で、それが分かったときに私は電話をしてお話をしました。And he said he was very grateful. 彼はもう非常に感謝していると。He had the opportunity to, in this lifetime, to serve his spiritual master, Srila Prabhupada. そしてこの人生でもって、精神指導者であるシュリラ・プラブパーダにお会いすることができる、そのような機会を得たということに感謝しているとおっしゃっていました。And he didn't want anybody to pray for him to get healthy. He only wanted people to pray that he could remember Krishna. 彼は自分の体が良くなるように皆さんに祈ってほしいとは思わないけれども、自分がクリシュナのことを覚えていられるようにと祈ってくださいと言いました。And he was very humble. とても謙虚な方で。So, in the last, he lived since then 3 weeks. He lasted 3 weeks. そして最後の3週間をいました。And during that time, devotees came and read Bhagavatam to him. その間、ディボーティたちが来て彼のためにバガワタムを読んであげました。And in the last week, he was talking to his wife and he told her, he said, don't waste any time. そして奥さんに最後の週には奥さんに時間を無駄にしないようにと言いました。And she said, I'm not a pure devotee. で、奥さんの方は私はそんなにその純粋なディボーティではないと。Not a pure devotee. And so he said, you should work on it. あなたはだから働かなければそのことをずっとしなければいけないと言います。And so he left chanting Hare Krishna. His last words, he actually said out loud, Hare Krishna, Ram, Ram, Ram. そして彼がこの世を去るときにはその最後の瞬間にハレークリシナを唱えました。ハレークリシナ、ハレークリシナ。So it's possible that if we cultivate Shuddha Sattva very seriously, then it'll be possible for us when we leave the body to remember Krishna. ですから私たちがシュッダサットバを真剣に育んでいけば、私たちがこの世を去るときにはハレクリシナを唱えてシュッダサットバでいられます。But it's better to do it before we have to leave the body. しかし私たちがこの体を離れる前にそのことをした方がいいです。Now's the time to practice. 今がそれを修練する時です。To work on it. それをし続ける時です。And not to waste time. そして時間を無駄に過ごしてはいけません。So we have great opportunity then. そうすれば私たちには大きな機会が与えられます。Om Tat Sat.オームタットサット。
Om Tato Sato. Shitsumon arimasu ka? Ii shitsumon arimasu ka? いい質問あ質問じゃないですけど、時間を無駄にしないでくださいという、これは覚えておきたいと思います。I want to remember that not only you but your friend and said that don't waste our time. Yes. This is one of the symptoms of advancement called anartha kalatvam, that a devotee doesn't want to waste time. あなたからたんからたん Kalatvam. Kala means time. トワムは Yeah. ワン。はい。時間を無駄にしてはいけないと。これがディボティがいつも考えていることです。しなければいけない。Okay. If there's no more questions, I'll play one more tune. Do you have more question? This is you know this tune? It's a nice tune that goes after the Damodar Ashtakam tune, but it can play by itself. はい。ダモダラアシタカのんだけど、素晴らしい。Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Second part. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Third part. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Everybody. Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Hare Hare. Last time. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Go Premanande. はい、やりぼー。ありがとうございます。When did you practice? Pandemic 時に、ハーモニアも練習していました。素晴らしいです。ですから、ロックをしませんでした。うちに住んでいました。だけ。ありがとうございます。いろいろの新しいものを練習していました。すごいです。まだまだダメですけれども、あなた方の心はとても親切ですから、どうもありがとうございます。Thank you very much, everyone. I'm deeply touched by your association. I miss you very much. I look forward to seeing you as soon as possible. I went to the UK and I was very happy to see the devotees, but I miss you more than anything, and I look forward to seeing you very soon. はい、皆さんとお会いしてないけれども、UK に行って、リポート立って、もう嬉しかったけれども、皆さんとはもっとお会いしたいと思っています。So please take care and always chant Hare Krishna. 気をつけて、いつもハレクリシナを唱えてください。And go back home, back to Godhead. そして神様のクリシュナのところに戻っていってください。Dear Srila Prabhupada, dear Sri Chaitanya Mahaprabhu, Shri Shri Nitai Gaur Sundar, Shri Shri Radha Govinda, Shri Shri Jagannath Baladev Suvadraji. If you so desire, please bless anyone who attended this call today to always remember Lord Krishna and your lotus feet, and always have a taste for chanting Hare Krishna, and to remember you at the time of death, so that they can go back home, back to Godhead, and leave this material world behind. Thank you for considering our request. Om Tato Sato. Om Tato Sato. Everyone who agrees with this prayer, in part or in whole, please unmute and say Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Hare Krishna. Hare Krishna. Vancha kalpataruscha kripasandhave evacha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Anantakoti Vaishnavindiki Jai. Jai.
ハレクリシナ。ハリハリありがとうございました。どうもありがとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ハレクリシナ。プラブキージャイ。はい。はい。素晴らしいですね。日本語がぐいぐい、もうすごい。だってハーモニウムもなんか最初聞いた時より、あ、そうです。ね、ずっと練習されて。あんなに忙しい方なのにいつ練習なさったのって思って聞いたんですよ。ありがとうございました。ございます。ありがとうございます。